Nyob zoo na, hnub no ces hnub hmo nag lug hlub heev ces cua tshuab tsev pob taag li, peb tuaj pab tus tij laug ua tsev nyob rau nram Npam Laiv. Tus tij laug tus pem ne tus nas lub tsho txaij txaij kws moog rau sab pem ntawd na. Heev kawg os. Saib cua muaj peev xwm tej txwv luv luv taag li na. Rov pem saum roob kws lub roob kws muaj muaj ntoo pem saum no mas ntoo luv pawg lug li na. Hnub no ces nws thov peb cov kwv tij sawv dlawg tuaj paab nws laub tsev. Txiv hluas Teeb tab tom khu khu tsev. Txiv hluas, tag kis koj tuaj lig koj yuav koj xwb los? Ntses peb laub rov qaab rau pem huv, ob thwv no rau pem huv na. Kwv tij ces thaum tes muaj ib qho li no ces yuav tsum tau sib paab xwb. Hnub no kwv tij muaj tsawg tsawg thiab tim puas laub los na. Tsev kuj tsis yog tsev yau, tsev luj heev. Ua pob zog no ces pob peb lub tsev na, teb chaws los nws yeej paab na. Thaum pob li no ces teb chaws yeej paab yus li hab na. Lub kws puag dlawb dlawb tom no los kuj yaa na, ho yeej muab vuv taag na. Ua pob zog ces plaub lub ces raug hnyav hlo na, tij laug lub kws peb tab tom khu no hab. Tus tij laug lub tsev, lub tsev dlawb dlawb kws tsim no puv ntsauv ntawd hab, tshuav ob lub hab. Cov no ces raug hnyav hlo li teb chaws li paab na, ho cov kws ib yam li kws yaa ib ob dlaim npuag lub los yog cua muab ntsawj zwj tej ntawd ces teb chaws ho tsis paab, paab rau raug hnyav hlo. Ua pob zog no yog raug plaub yim hnyav hlo na.